Аԥсны ҳгәаҵа иҭоуп, иҭабуп Аԥсны жәлар. Абас еиԥш иҟоу ажәақәа зну, рнапала иҟарҵаз аплакатқәа кны амҩа ақәлара рҽазыҟарҵоит ахҵәацәа. Дара аҩныҟа игьежьуеит, иазгәарҭоит уаҟа ишырзыԥшу рҭаацәа. Иҭабуп ахырҳәаауеит араҟа ирзыҟарҵаз адкылара. Мы едем в Луганск, у нас немножечко там наладилась обстановка, пооткрывались предприятия, детские сады, школы, и поэтому уезжаем, потому что нужно многим на работу уже. Я здесь, к сожалению, одна. У меня там остались близкие: мама, брат, сестра, муж воюет. Спасибо огромное всему городу Сухум за поддержку, за помощь в тяжёлую минуту. Оказали вот руку помощи, за чуткость, отзывчивость. Благодарны и администрации также города Сухум, и отелю «Айтар», всем сотрудникам. Приняли как родных. Очень приятно на самом деле. Абхазия, мы просто влюблены. А со мной вот моих трое деток, мы приехали, да, трое маленьких. Ну, вообще вот у нас в нашей группе у всех практически по двое деток, все с детками, женщины. Едем сейчас мы, ну, в Луганск. Ну, на поезде, потом мы пересаживаемся, и там уже наше Министерство чрезвычайных ситуаций нас заберёт. Вот у нас от Луганской линии фронта наши ребята отодвинули чуть-чуть, и поэтому относительно безопасно. Супруг остался, родители, все там. Здесь нас встретили замечательно, мы не устаём благодарить. Очень хороший, тёплый приём, нас облюбили со всех сторон, обогрели. Вот, мы успокоились, отдохнули, детки оздоровились, так что всё замечательно. Мне хорошо, очень нравится, здесь классно очень. А что тебе больше всего тут понравилось? Я даже не могу выбрать, всё нравится. Лугански Донецки жәлар рреспубликақәа рҟынтәи Аԥсны иҟоу ахҵәацәа рахьтә уажәы 37-ҩык аҩныҟа идәықәлеит, уи аҿы аҳәынҭқарра адгылара ҟанаҵеит. Уаагьы макьана зынӡа иҭынчрам, аха арҭ аҩныҟа рҭаацәа рахь аус зуа ыҟоуп, убри аҟынтәи аҳәара ҟарҵеит, ушьҭа аҩныҟа ацара азыҳәан, иахьа поездла рбилеҭқәа аҳәынҭқарра иаанахәеит, зегьы инаскьаганы амҩа иқәҳҵоит, ара рыҟазаара даара иргәаԥхеит, ахәшьара ду арҭеит, дара насгьы уатәи аиҳабацәагьы ахада инаркны зегьы макьана иҵегьы ҳаԥхьаҟа аусқәа ыҟоуп, уажәы ааигәагьы агуманитартә цхыраара рзыҟаҳҵеит. Донбассҟа идәықәлаз ахҵәацәа Аԥсны агәыбылра ҳкит, аҭынч ԥсҭазаара ҟалар, арахь ԥсшьара ҳәа аара ҳгәы иҭоуп ҳәа азгәарҭеит дара. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.